Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam persahabatan. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita mulakan kita buat penggambaran di 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So apa yang kita mau share hari ini ialah berkenaan aircon. Kereta ini saya rasa adalah dekat-dekat dalam mungkin 10 tahun kau tidak pernah tukar ataupun servis kereta ni. Jadi dia mengadu aircon dia tidak sejuk, dia suruh saya bikin. Sebenarnya kereta ini datang ni overhaul enjin, tapi alang-alang sudah overhaul, dia kata tolong bikin sekali aircon dia. Jadi bila kita cek, banyak masalah lah aircon dia, nampak sangat kereta ini memang tidak pernah hidup aircon sehingga mungkin lebih 10 tahun kali kalau tengok dia punya. Sekejap lagi kita tengok cooling coil dia macam mana. Dan apa yang kita ganti di sini yang paling penting ialah dalam sistem aircon, kancil ialah yang paling apa-apalah kancil kereta apa sekalipun, kita mesti pastikan yang pertama sekali jangan sistem tu hitam. Okey, jadi yang kedua memastikan dia tekanan kompresor bagus, dan juga kita memastikan komponen-komponen lain harus bekerja dengan baik, maksudnya berfungsi dengan baik. Kipas kena ada dengan pusingan yang bagus. Okey, termistor ataupun resistor perlu bekerja dengan bagus, sebab resistor adalah fungsinya untuk perlahankan nombor 1, nombor 2, nombor 3 itu resistor punya fungsi. Termistor adalah menentukan berapa suhu sejuk yang kita mau mengikut kehendak pengguna, dan juga pressure switch fungsinya untuk mendetek ada gas ke tidak ada gas untuk hantar ke PCB board. Dan PCB board itu sendiri kena ada, kancil ini sendiri ada PCB board, dan seterusnya. Kondenser kena bekerja, kompresor kena bagus. Jadi apa yang kita mau bahas pada hari ini adalah bukan pasal overhaul engine, nanti kita akan bahas di video lain, tapi lebih kepada bagaimana sistem aircon kancil itu bekerja. Okey, jom kita tengok di sini. Macam mana kita nak tahu dia hitam ke tak hitam? Okey, kameramen boleh maju ke depan sikit. Okey, ini kompresor. Ini kompresor dia. Kalau kita nampak dia tidak hitam ya. Coba kita tengok sini. Coba tengok sini ya. Ini kalau kita nampak, boleh kameramen sulu di dalam lubang-lubang ni. Dia tidak hitam juga. So kompresor kita tengok jari saya ni tidak hitam. Jadi kompresor ini format Denso ya. Sebab kalau Sanden ini bracket di sini. Ini Denso. Jadi alhamdulillah kereta ini kompresor saya rasa masih mungkin boleh pakai, sebab kereta ini tidak hidup, jadi susah kita menentukan dia punya tahap kekuatan kompresor sehinggalah enjin itu hidup. Enjin ini baru overhaul dan kita cek sistem dia. Kompresor adalah langkah pertama untuk menentukan sama ada sistem itu hitam ataupun tidak. Jadi kompresor ini tidak hitam, so kita anggap baguslah walaupun tidak hidup. Nanti kita tes lagi, kalau dia tekanan tidak bagus, mungkin kita akan tukar kompresor. Tapi sistem tidak hitam, maka kita ganti sahaja yang bermasalah. So yang bermasalah di sini seperti mana rutin dia, kita akan cek dryer dengan valve dengan kondenser. So yang mengejutkan kita, pipe tengahnya pun ada masalah. Jom kita tengok. Setelah kita buka, memang kita terkejut. Ya, kenapakah sistem aircon ni tidak sejuk? Kalau dalam keadaan cooling coil dia begitu pun memang tidak akan sejuk lah. Jadi untuk sejuk sistem tu kita kena faham daripada kompresor ke kondenser. Okey, daripada kondenser ke dryer, daripada dryer ke valve, daripada valve ke cooling coil, daripada cooling coil return balik ke kompresor. Inilah pipe daripada return balik. Kameramen boleh nampak kan ni pipe tangan-tangan ni? Ini return balik daripada cooling coil tadi. So jom kita tengok apa yang terjadi dengan kereta ini. Cukup menarik penggambaran hari ini ialah orangnya suruh servis aircon, dan kita tidak menjangka jugalah dalam keadaan cooling coilnya yang begitu darurat. Jom kita tengok macam mana daruratnya itu cooling coilnya. Kita sambung tadi ya. Tadi kita sampai ke perbahasan perbahasan tentang bagaimana sistem aircon itu beroperasi, dan kita mau tengok bagaimana cooling coil itu bekerja. Kita tengok betulkah cooling coilnya boleh pakai, dan kita tengok keadaan cooling coil itu. Jom kameramen tengok sini. Jadi kita tengok sini. Ini dia punya cooling coil yang darurat ya. Kita tengok sini, kameramen rapat sikit. Ini memang teruk lah cooling coil dia. Jadi aku rasa dia memang tidak pernah gantilah. Mungkin dia tidak pernah servis, dan kita diminta untuk bikin aircon dia. Dalam keadaan begini, kalau kameramen boleh rapat sikit kita tengok memang kita tidak dapat bikin balik ini, kita terpaksa gantilah ya. Jadi itu satu isu, yaitu cooling coil dia terlalu hitam. Dan kalau kita tengok dia punya keadaan housing dia nih, kita tengok housing dia.
Ini keadaan kameramen, boleh tekan flash kit. Ini keadaan dia, keadaan aircon dia. So kita akan ganti cooling coil lah. Ini kita akan ganti cooling coil dia dengan valve dia 1 kali. Dan thermistor mungkin kita ganti juga sebab kereta ni terlalu kotor dia punya cooling coil. Terlalu kotor. Dan kondenser ini cooling coil dia. Keadaan ni boleh kameramen tengok sini, kawasan dia kotor. Ini kotor betul. So ini kita tengok dia punya kotoran ya. Mungkin ni kereta suka parking di bawah pokok sebab ditengok ni ada kulit-kulit lagi ni. Jadi ini cooling coil kita ganti sajalah. Dan yang kedua kondenser. So kondenser dia sini kita sudah cuba tolong dicuci, tapi bila kita cek balik dia punya dia punya sub ni sudah loose. Dia punya nut ni sudah loose. Kita tengok dia punya nut. Jadi kita ganti juga kondenser baru. Kita tengok ini pipe tengah dia pun kita ganti sebab dia sudah, kepala dia sudah loose. Ini kita tengok dia punya kita tengok dia punya ni kondenser dia ni format Denso. Dia punya larik ni sudah apa istilahnya ni, sudah loose lah, loose dia punya nut sini. Ni kita tengok ni, coba kameramen rapat sikit sini. Ini dia punya larik ni sudah loose. Tengok yang ini kita sudah tengok dia sudah loose nih. So kita tidak dapat pakai lah, walaupun dia tidak leaking, tapi kita pakai. Tapi dalam keadaan dia begini berlubang-lubang nih, kita tukar kita tukar saja dengan ini, tidak boleh loose. Jadi menyebabkan hose tengah tu loh, hose tengah yang baru yang ini. Jadi hose tengah dia ini pun masalah juga. Mungkin kompresor sahajalah yang kita boleh tolong. Hose tengahnya begini. Hose tengah dia begini. Jadi ketika hose tengah dia kita pasang, dia ada pre-play di sini. Ini contoh lah. Ini contoh dia punya hose, dia punya nut tengah ini yang baru. Dia punya dia ada free di sini, ada gap free. Nih kita masuk sini. So kita ganti sekali masuk nih. Dia ada, walaupun kita ketat macam mana dia tetap ada free. So kita ganti 1 kali jalan, kita ganti dengan pipe tengah 1 kali lah. Pipe tengah ini, so kita ganti baru. Kondenser kita ganti baru. Dan cooling coil ni kita ganti baru dalam keadaan situasinya begini. Dan mungkin juga thermistor kita ganti juga sebab dalam keadaan sensor yang agak kotor lah. Dan yang terakhir ialah dryer dia. Ini pun kita ganti dryer supaya penapis dia ni lebih inilah. Jadi itu sajalah perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini baik, bolehlah like, subscribe ataupun share lah. Cuma apa yang kita mau bahas di sini, kalau tengok status cooling coilnya macam 10 tahun ini orang tak baikon ni. Sebab coba kameramen, saya pun terkejut tengok cooling coilnya begini. Saya rasa orang ni minta tolong buat aircon. Saya tidak tahulah di hutan mana dia parking ni, ya. Teruk betul. Ada lagi pokok-pokok kulit-kulit apa ini. Jadi kita pun terkejut dah. Aku rasa kameramen pun senyum-senyum tengok, terkejut dia tengok cooling coil dia begini. Terlampau kotor. Housingnya pun terlampau kotor. Ya, kameramen boleh tengok. Ini aku rasa kalau kau masuk di keretanya, aku pun nak mau cium ini bau dia punya aircon ini. Macam sekali dengan daun-daun ini dikasihnya kita. Jadi kita punya solusi adalah kita tukar cooling coil, valve, dryer dan kondenser. Semoga kompresor itu kita boleh pakai balik. Sebab kompresor pun kita tidak tahu dia okey tidak okey sebab kereta itu mati. Cuma yang penting sekarang kompresor itu tidak hitam sistem. So kita cuba jimatkan customer, kompresor kita pakai dulu. Tapi sekiranya tekanan kompresor itu tidak bagus, terpaksa tukar kompresor. Jadi begitu. Dan yang terakhir sekali mau bahas ialah amplifier. Ini namanya amplifier. Amplifier ni fungsinya adalah kira otak aircon lah, dia yang kontrol bila RPM rendah dia cut off, ketika thermistor semua masuk di dalam sini. Thermistor, pressure switch, aircon, kompresor semua arahan daripada amplifier. Coba kameramen dekat ini. Ya, dapat tengok muka abang. Tengok ini saja. Okey, jadi sekarang ini amplifier ni penting, itu sebab kita kena jaga. Harap-harap ini amplifier okey lah. Kalau tidak okey nanti kita modify sampai dia okey. Okey, jadi sekadar itu saja. Berapa minit kameramen? Sebab saya selalu bercakap 20 minit bah. Macam terlampau laju. 6 minit. 6 minit. Jadi apa yang kita mau bahas di sini ialah kenapa sistem aircon kita tidak sejuk. Yang pertama sekali, kita tidak pernah flushing. Satu. Flushing ini sangat penting untuk kita jaga jangka hayat aircon. Yang kedua, orang ini
Bukan setakat tidak pandai flushing. Flushing ini cuci bagian dalam, tidak pernah servis. Sebab kalau dia pernah servis, tidak mungkin dia jadi begini. Oke, so yang ketiga, kenapa dia jadi begini? Mungkin pada tanggapan saya lah, ini anggapan saya, mungkin orang ini mungkin mungkin dia rasa tidak penting juga pakai aircon, mungkin dia di kampung juga. Tapi bila saya overhaul keretanya, dia minta tolong sekali bikin airconnya. Jadi kita bikinlah. Dan yang mengejutkan kita, semua binatang ada di dalam. Daun-daun semua, pokok hutan dari mana ni pun saya tidak tahu, tapi semua ada di dalam sini. Jadi kalau kamu tidak pernah tengok daun-daun yang di hutan tu, di sini boleh tengok. Ini daun-daun apa ni? Ini aku tengok daun, ini buah-buahan. Ini tidak tahu lah macam mana boleh masuk di dalam, punya besar ni. Aku pun tidak tahu kenapa. Dari mana dia masuk? Biasanya daripada udara luar. Jom kita tengok dalam kereta kancil ni. Ini kereta kancil. Kita tengok dia boleh keluar dari siring. Kameraman kasih dia flash sebab gelap. Okey, kita buka, keluarkan calling coil yang tadi itu. Kita hanya perlu buka laci. Laci itu dashboard lah kan, di bawah ni. Tidak perlu kita buka semua ni. Kita hanya perlukan buka sini sajalah. Buka sini, tulang sini, kita buka laci. Lepas tu dia ada 3 nut 3 nut. Cuma kameraman masuk sini sikit. Okey, nut yang pertama adalah ni, satu. Boleh nampak? Kamera boleh fokus sini. Satu. Nampak? Kadang-kadang kamera macam nampak. Bila masuk di YouTube tak nampak. Okey, itu satu. Kedua, ini. Boleh nampak sini tangan saya? 2. Dia 3 sebenarnya. 3, ini 1 di atas. Tengok kameraman. 4, 3. 1, 2, 3. Sebelum kita nak keluarkan ni, buka dulu pipe high pressure dengan low pressure di luar yang menyambungkan dengan dia lah. Nanti mungkin kita akan cuci ni blower. Ini blower dia. Kameraman boleh nampak blower? Coba kameraman ni. Ini blower namanya, blower. Boleh nampak ni tangan saya? Okey. So untuk tanggalkan ni blower, calling coil, kita selepas buka nut dalam tu, laci sudah buka, semua buka lah. Jadi kita buka ni nut besar ni. Ini size apa tadi sini? 22 22 dengan 19. Ini sini kameraman, coba maju sikit sini. Coba sulu sini. Ini kita buka. Kita tanggalkan nut ni. Ini pressure switch. Ini pressure switch. Jadi ini kita buka, tanggalkan. Buka dulu 1, 2 nut ni. Kita buka ni nut 22 dan 19 ni. Buka. Lepas tu kita tanggal, baru kita boleh tarik calling coil. Selepas kita tanggalkan nut yang saya tunjukkan tadi. Okey, itu saja. Satu lagi, sekiranya aircon anda bermasalah, contohnya amplifier rosak, kan? Amplifier yang macam mana? Yang saya cakap tadi lah, yang macam bentuk segi 4 tu. Ini amplifier ni. Coba kameraman kita balik di sini. Okey, amplifier ni dia punya fungsi tadi ni. Sekiranya rosak ni amplifier, amplifier aircon ni, aircon punya sekiranya rosak, kita boleh modify dia pakai yang manual punya, tapi boleh juga cut off lah. So ini kadang-kadang ini mahal. Jadi kita pun tidak tahu status ini amplifier okey ke tidak, sehingga aircon tu kita pasang. Jadi insyaAllah apa-apa perkembangan lepas ini kita akan bahas. Okey, so kita akan kita akan bahas bagaimana sistem operasi aircon itu bekerja, ya. So sekarang ni kalau kita tengok, kita buka dulu sekejap. Kita tengok ni amplifier, kita try buka ya, pelan-pelan. Amplifier ni macam mana juga dibilang amplifier, bukan amplifier radio ya. Amplifier aircon. Amplifier aircon ni macam, kalau enjin tu bilang orang dia punya apa? Dia punya otak lah, gitu. Dia yang kontrol. Okey? Kita buka dulu untuk kita tengok. Kalau kita tidak buka kulitnya kan kita tidak nampak isinya. Kita mau salahkan dia terbakar kah tidakkah, kita tengoklah sikit-sikit. Walaupun tidak secara total, tapi boleh kita nampak-nampak lah. Okey, dia punya litar macam ni. Kita buka ni. Ini dia punya litar. Ya. Ini dia punya litar dia. Okey, kalau kita nampak di sini, kameraman boleh fokus dekat sikit. Kalau kita nampak sini, dia tidak ada kesan bakar juga lah. Mudah-mudahan dia okey lah ni. Sebab benda ni belum lagi kita kasih hidup. Tapi amplifier ni adalah sistem elektronik yang menjaga sistem penyejukan enjin. Itu ketika RPM rendah, dia juga yang jaga. Dia tidak mau sambung ini juga. Ketika thermistor tidak jalan, dia juga. Dan yang bulat-bulat ni dipahamkan ini adalah adjust untuk
dia punya RPM. Kalau kita mau rasa berapa RPM baru sambung kompresor, ini kita boleh adjust. Dia macam potentiometer lah ini. Jadi kalau kita tengok kereta tu kita mau di RPM 1000 lebih baru dia jalan. Sebab saya belum study detail lagi tentang litar ni. Cuma yang saya tahu fungsi amplifier adalah kontrol untuk aircon punya. Daripada PCB pergi amplifier baru pergi kompresor. Jadi kena paham begitulah. Jadi dalam ini relay dia sudah ada juga. Jadi kita kena paham lah. Sebab kancil ni dia punya dia punya otak lah untuk aircon punya. Sebab dia tidak pakai komputer, dia pakai karburator. Jadi untuk aircon dia pakai elektronik. Tapi untuk enjin dia pakai karburator. Tapi apa yang penting kita mau bahas adalah sistem aircon lah, bukan enjin. Sebab kalau kita bahas nanti panjang lagi nanti duration dia. So yang penting ialah kalau kita nampak dia punya seket ni tidak ada kesan bakar. Kalau ada kesan bakar, mungkin juga susahlah dia mau susah dia mau hidup. Tapi tidak apa, kita akan kongsi lagi perkongsian kita selepas kita pasang sistem cooling coil, dryer, valve semua kita pasang, kita onkan aircon, kita guna amplifier ni. Kalau dia dapat bekerja dengan normal, kompresor punya tekanan bagus, insyaAllah dia sejuk kala-kala kundasang. Tapi kalau tidak okey, kita usahakan lagi sampai dia okey. Okey, jadi itu saja perkembangan dan perkongsian pada hari ini. Mungkin anda juga boleh subscribe ataupun share ataupun like. Sekiranya video ini baguslah. Mungkin juga anda pengguna kancil, mungkin juga anda pengguna kereta yang menggunakan amplifier. Contoh Saga pun, Saga Mahathir kah, Saga Iswara kah, Proton Saga, LMST kah, dia semua ada amplifier dia. Walaupun dia karburator, tapi dia ada elektronik untuk amplifier sahaja. Sebab kereta karburator tidak ada ECU-nya. Dia hanya menggunakan karburator. Tapi untuk aircon dia guna elektronik. Dia ada amplifier. Dia guna EFI kah tidak kah, tapi biasanya aircon dia pakai elektronik. Tetapi persoalan dia, kalau elektronik ini rosak, kalau nak beli tiada stok, mungkin kalau ada stok pun mahal. Soalan dia, bolehkah kita modify jadi manual dia? Kita modify yang gunakan macam ekor cicak tu? Jawapannya boleh. Kita akan kongsilah diagram dia macam mana, insyaAllah di lain penggambaran. Sebab gara-gara benda ni tak, kalau nak mau aircon kan, kita boleh modify, tak payah guna elektronik dia. Tapi kalau rasa mampu dan ada stok, kita belilah, tak payah pening kepala lagi mau wiring balik. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Kameramen, berapa minit? 13 minit. Okey, saya kasih cukup 15 minit lah. Jadi itu sedikit perkongsian hari ini. Apa yang paling penting kalau kita nak aircon tu sejuk? Pertama sekali, setiap 5 tahun flushing dia atau servis. Paling kurang kalau kurang budget tu flushing lah. Flushing tu macam mana? Jom kita tengok. Macam bukan 2 minit sudah jadinya. Okey, ini mesin flushing. Ini mesin flushing, kita akan flushing ini kancil. Okey. Ini mesin flushing, fungsi dia ya. Kameramen tengok sini. Ada minyak baru dengan minyak yang di flush. Okey, ini minyak yang akan masuk dan ini minyak akan keluar daripada kompresor. So kita tidak tahu tahap kesehatan kompresor itu berapakah minyak yang ada di dalam. Yang pasti kita akan flushing ini kereta. Yang pasti kita pun tidak tahu berapakah kompresor nilai minyak yang masuk nih. Ya, ini kereta adalah kereta kereta Mybi hari itu. Dia datang mengadu kompresor dia bising. Nasib saya tidak jahat. Kalau saya jahat tadi saya bilang ganti kompresor. Jadi saya kasih tahu dengan dia, kita flushing saja. Bila kita flushing, minyaknya sepatutnya 60 kah? 70. Kalau dia tengok buku dia di sini ya. Sini kira ada senarai, ada kitab dia. Kita mau flushing satu barang. Contoh lah hari itu Mybi. Ini contoh Mybi ya. Nanti kita kongsi kancil pula. Kita tengok sini. Okey, kita tengok ini dia punya kitab Kitab dia kita tengok Mybi hari itu Mybi all model. Coba tengok sini. Minyak dia 60 hingga 70 ml. Apabila kita flushing, kita sedut tu minyak lama. Tengok Mybi ya, Mybi. Kita cerita Mybi ni untuk kita mau terangkan kaitan dengan flushing. Itu kebaikan flushing. Satu, kita tahu berapa minyak yang ada dalam. Yang kedua, kita tahu berapa gram yang ada masuk dalam gas dan berapa ml yang masuk dalam gas. Coba kita tengok sini. 60 kan? Kau tengok Mybi ni, kau tengok ini Mybi dulu. Nah, kalau kita tidak flushing kita pun tidak tahu. Ini berapa ml ini? Kameramen. Rabun sudah mata saya kena itu flash tu. 20 ml. 20. Jadi 40 ml mana hilang? Dimakan oleh toyol. Jadi 40 hilang. 60 sahaja yang sepatutnya kalau tengok kitab ni. Jadi inilah kebaikannya flushing. Jadi kancil ni yang kita nampak tadi itu banyak rumput-rumput, daun-daun dari hutan belantara mana kita pun tidak tahu. Nanti kita akan kongsi lagi perkongsian apakah hasil setelah kita ganti
cooling coil, condenser, valve, dryer. Ya, kompresor saja mungkin kita akan kekalkan dengan beberapa pipe yang ada di sini. Jadi apa yang paling penting ialah sayangilah kereta anda dengan servis ikut kilometer. Bukan tunggu dia tidak sejuk baru kamu servis. Nanti sudah terlambat, sudah hitam itu sistem. Gara-gara mau jimat tapi tidak jimat, kompresor sudah jam, malas mau flushing. Ya, jadi apa yang harapan saya di sini, ya, servislah ekon anda. Setiap 5 tahun, ya. Bukan setiap kali dia rusak baru mau pergi servis, terlambat sudah. Ya, jadi rasa-rasa 5 tahun tidak pernah flushing, kurang budget lah, flushing saja. Tujuannya flushing yang pertama tadi memanjangkan jangka hayat kompresor, yang kedua untuk mengetahui status minyak di dalam, yang ketiga kita akan masukkan minyak mengikut standard kilang, yang keempat kita masukkan gas standard kilang, sebab dalam mesin ini dia timbang. Kalau kita pakai ekor sotong tuh, pakai sotong punya meter, tidak, kita mengagak pakai jarum. Jadi kita pun tidak tahu berapa minyak dalam. So insyaallah kita akan kongsi di part 2 untuk perkembangan kancil ini, bagaimanakah hasil setelah kita ganti sistem tu. Adakah dia sejuk juga ataupun dia macam tidak pakai ekon juga. Jadi kita akan share di video lain. Insyaallah sekiranya anda sebagai pengguna kancil barangkali boleh komen-komen di bawah. Mungkin juga kancil anda seperti yang cooling coil tadi banyak daun-daun dari hutan belantara, boleh ke share lah. Mungkin kita boleh kongsi-kongsi di dalam. Jadi itu sahaja perkongsian pada hari ini. Insyaallah kita akan jumpa lagi di video lain. Sekiranya video ini memberi manfaat, boleh subscribe, like ataupun share ataupun komen-komen lah. Komen yang membina bukan kondem, sebab kita ini berkongsi video, bukan kata kita pandai, tapi kita share saja apa yang kita tahu. Semoga dengan ilmu yang sedikit ini boleh memberi manfaat pada orang lain, insyaallah. Assalamualaikum, thank you.